Tuag lawm es mus qhov twg? Peb ua neej nyob peb yeej tsis paub hais tias yus tuag lawm ces yus yuav mus nyob rau qhov twg los yog yuav mus nyob rau lub ntuj zoo li cas. Yog li ntawd, hnub no kuv yuav los piav txog hais tias peb tuag lawm es peb yuav mus nyob rau qhov twg. Peb ua tib neeg nyob yeej tsis muaj ib leej twg paub hais tias tuag lawm es yuav mus qhov twg los yog yuav mus nyob ua tus dab tsi li. Tsuas yog hnov tej laus thaum ub piav ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam los xwb, thiab hnov cov uas lawv twb tuag tau ob peb hnub lawm es lawv ho rov qab sawv ciaj rov los, thiaj los tham qhia rau cov me tub me nyuam cov nyob tom qab hais tias tuag lawm ces yuav mus nyob rau qhov twg. Peb tib neeg los yog tej tsiaj ces yeej kawg rau txoj kev tuag los yog txoj kev tag lub neej txoj sia ib yam nkaus. Vim txoj kev tuag yog yus lub cev ntaj ntsug los yog yus lub plawv tsis dhia tsis ua hauj lwm lawm ces yus tus ntsuj duab ntsuj plig yuav ya mus nyob rau hauv dab teb los yog nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Raws li txoj kev thaum koj ua neej nyob koj tau tsim ua zoo los yog ua phem, los yog koj tau tsim txoj kev zoo kev phem los. Thaum koj tag lub neej txoj sia mus lawm tsuas muaj peb qho rau koj tus ntsuj duab ntsuj plig yuav ya mus xws li: Qhov ib, yog tus neeg uas tuag ntawd lub ntsej muag tseem zoo li qub zoo li tsaug zog xwb ces txhais tau hais tias nws tsis muaj txoj kev npam, tsis muaj txoj kev khaum, tus ntsuj duab tus ntsuj plig mus tau zoo lawm thiab kuj tau mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Qhov ob, yog tus neeg tuag ntawd es ua lub ntsej muag cia li mlos hmo los yog sau tag, tej qhov muag sau tag, tej plhu sau tag, los yog cia li yuag yuag zoo li daj daj ntseg mus lawm ces txhais tau hais tias tus ntawd mus poob rau hauv dab teb lawm. Txoj kev thib peb, yog tus twg es tuag lawm es lwj lwj thiab o o es txaus txaus ntshai, ntsej muag tawm tag nplaig tawm tag ntawd, ces nws yuav yug mus ua tsiaj vim thaum ua neeg nyob nws tau tsim txoj kev phem kev npam kev khaum ntau tsav ntau yam es thiaj li zoo li ntawd. Nws kuj yuav tau mus thawj yam tsiaj xws li no. Yog lub qhov muag zoo li yuav tawm los yog muaj muaj kua ntshav tawm los, tus neeg no thaum ua neej nyob nyiam mus nyiag saib tej yam tsis zoo, ua tub sab tub nyiag, tus no ces yuav thawj thiab mus ua yam tsiaj muaj tis yug me nyuam yog ua qe. Ho tus uas tuag lawm es pob ntseg muaj muaj ntshav tawm hauv los, tus no thaum ua neeg nyob nyiam mus ntseeg luag tej ua tej yam tsis zoo, xav paub xav hnov xav mloog luag tej, nyiam taug xaiv, tus no ces thaum tuag lawm ces yuav thawj thiab mus ua yam tsiaj nrog neeg nyob xws li nyuj twm, ntxhw los yog npua tej. Ho yog hais tias tus tuag lawm es yog lub txiv taub ntswg o o loj loj thiab tawm tawm ntshav hauv los, ces thaum ua tus no mas thaum ua neej nyob nws nyiam haus dej haus cawv, nyiam twv txiaj yuam pov, nyiam txeeb ua tus loj, muab txoj kev txhaum pov rau lwm tus, dag luag leej lwm tus li nyiaj siv, txais luag tej li nyiaj siv yus tsis them, ua nuj ua nqi. Tus no ces thaum tuag mus lawm yuav thawj thiab mus ua me kab me yoov, me ntsaum mos ntsuab thiab lwm lwm yam, vim tus no muaj txoj kev npam kev khaum ntau yam heev. Yog tus tuag lawm, yog tus lub qhov muag los yog qhov ncauj rua rua, rua loj loj es niag nplaig tawm los ntawd, thiab tsis qhaws qhov ncauj los yog qhov ncauj tsis npog es muaj muaj ntshav tawm los ntawd, tus no ces thaum ua neeg nyob mas nyiam nyiam taug xaiv ces cem neeg na, txawj txawj dag, tej yam tsis muaj tiag los hais muaj npaum ub npaum no. Luag twb hais tsis muaj los mus dag rau tus ub tus no hais tias muaj npaum ub npaum no. Nyiam nyiam sib ceg, thaum tuag mus lawm ces yuav thawj thiab mus ua tsiaj nyob hauv dej, xws li ntses, qav los yog kab luam dej, lwm lwm yam tej. Yog li ntawd thaum peb tseem ua lub neej nyob los yog thaum tseem muaj txoj sia nyob, peb yuav tsum ua txoj kev zoo xwb, tsis txhob mus tsim kev npam kev khaum los yog mus ua tej yam kev phem kev tsis zoo, mus ua tub sab tub nyiag, ua luam yeeb luam tshuaj, quav yeeb quav tshuaj, deev luag tej poj niam tub se. Vim thaum koj tuag mus lawm, txoj kev phem thiab txoj kev zoo koj yuav ev rawv nrog koj mus. Txoj kev npam kev khaum los yog txoj kev zoo, thaum koj ua neeg nyob ntawd koj tsim muaj ntawd, koj tuag mus lawm los koj yeej yuav ev rawv nrog koj mus. Yog thaum koj ua neeg nyob koj tau tsim txoj kev zoo ces koj yuav tau ev txoj kev zoo mus. Yog koj tsim txoj kev npam kev khaum, ces koj yuav tau ev koj txoj kev npam kev khaum mus hauv dab teb los yog mus saum ntuj ceeb tsheej. Yog leej twg tsim txoj kev zoo ntau dua ces yuav tau mus saum ntuj ceeb tsheej. Ho yog tus twg tsim txoj kev npam kev khaum los yog txoj kev phem ntau dua ces yuav raug mus hauv dab teb. Yog li ntawd, qhov no nws kuj yog ib qho qhia rau peb ua neej nyob. Thaum peb muaj lub neej txoj sia nyob, peb yuav tsum txawv sib hlub sib pab, ua yam zoo zoo xwb, tsis txhob mus xyaum ua tej yam tsis zoo, kom yus tau muaj txoj kev npam kev khaum, ces tsam koj ho yuav tau nqis mus rau dab teb, koj ho yuav tsis tau nce mus rau saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd, kuv mam li rov qab los piav dua nyob rau txuas ntxiv tom ntej no hais tias, thaum tuag mus lawm koj tus ntsuj duab ntsuj plig yuav mus nyob rau qhov twg. Yog li ntawd, kuv mam li piav dua nyob rau zaj thib ob. Ua tsaug ntau.